Well, ta shin ayns yn Keeill Noo Moirrey ayns Balley Cashtal, as tammylt er dy henney ghow mee toshiaght er smooinaghtyn mychione jannoo ymmyd jeh'n ennym yn Ven Seyr-ain jeh Rushen. Va fys aym dy row yn Abban Rushen er ve casherickit da'n Ven Seyr-ain, as eisht hooar mee ayns ny recortyssyn Vannin mirril kianglit rish yn Ven Seyr-ain jeh Rushen. 'Sy 13oo eash ren Donal sorçh kiannoort ymmyd jeh'n ennym, as by chooidsave lesh yn Ven Seyr-ain dy chooney leshyn. As ny lurg shen, well, va mee jeean, dy insh yn irriney, va mee feer keean er cur er ash firrinys da'n Ven Seyr-ain jeh Rushen. As eisht tra haink yn Ayr Leo dys yn skeerey-ain, vrie mee jeh mychione ynnyd casherick, as v'eh son yn eie. As myr shoh hug shin er bun, foddee er hug shin er bun yn ynnyd casherick, va shen 3 bleeaney er dy henney, er lhiam's. Bunnys 3 bleeaney, ansherbee. As ny laghyn shoh t'eh feer ennoil, ta'n sleih cur ny aghinyn oc ayns yn kishtey, t'ad jannoo shen adsyn hene, as nyn uss ta'n Ayr Leo geddyn ayns y phost ram aghinyn voish Sostyn, Nerin, Nalbin, Bretin, voish ram buill, as ta shen yindyssagh. As yn chied vlein hie shin dys yn Abban son Erin, va shen 2 bleeaney er dy henney. As va'n emshir feer vie ec y traa shen. Well, gollrish jiu, v'eh çhirrym as grianagh. Agh nurree cha dod yn Ven Seyr-ain çheet marin er yn turrys er y fa dy row eh fliugh. Agh v'ee fuirraghtyn roin ayns yn Abban. Er my hon t'eh feer scanshoil dy smooinaghtyn mychione shinyn hene gollrish peesh jeh'n thalloo tra ta shin cummal. As er y fa shen t'eh scanshoil dy jannoo ymmyd jeh'n çhengey as jeh'n tradishoonyn va shin cliaghtit jannoo ymmodee bleeantyn er dy henney. As, aye, er my hon, ta shen yn red ny smoo scanshoil, er lhiam's.